Den nak ka kanai bongi dek amak kau, den dak ka sasuatu doh. Beko den lah nan tuduah dek amak kau mambao kau. Indak nyo, Den, den tangguang jawab beko, beko ko, ngomong amak den beko, lari awak beko. Nyo di ma awak main kini ke? Di situ ah, di situ ah, beko main ah, di situ eh. Ado tang pisang di situ ah, rancak-rancak, situ main lah. Deh, siko rancak je lah. Lai rancak do pisang eh, pe lah. Rancak tu talutuak, bunyi beko rancak lo. Pe lah. Elok-elok kau je. Manga kau? Eh, ang tundon-tundon dah, Den. Kau dah jatuah surang, ado lo nak pasal, capek lah tu gak, ah, tu nyo den, mato dek pagunoan. Masuaklah, kuat siko, ha. Wah, di siko, ha. Deh, yang ma ka diambiak ko, ma nan rancak, ah? Cari lah itu, ah. Deh, iko ketek, yang godang lah ketek. Weh, ko dak kanai bongi wak dek urang punyo pisang, oh. Den kanai bongi, ko dak sasuatu doh. Indak. Alek, buek pisau. Lai, ko ha pisau den, logian pisau amak den. Ontok lah kamu, ah. Pisau, pisau karek tu lo nan bok yo. Yo, bia jo lah, nak ado, pe lah, ambiak lah. Ah, tu, itu, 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 ah, kuah, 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 kuah. Kuah, kuah. Tapi kalau tinggi. Ang nan tinggi. Eh, ang caliak lah urang. Tak ado doh, tak ado doh. Ah, tu, tu. Alah, ado cik. Ah, kuah. Ah, tu deh, Den. Ciek jo lah, nyo bisa ko duo buek. Den, ndak, den, ndak, den, iyo lo, ciek. Eh, kanai bongi ko amak, di amak-amak tadi ko lah, den, bukan, den, den, ndak, den. Kok kanai bongi amak ko bialah. Den pulang lu, Jal. Ayo ngango bona kau. Ngango ang nak nantin den deh. Ni bungak je bona bungak, capik lah, pi perai. Oi, ka dia, ah. Dak kasi tu. Ah, lenjen. Ah, siko, ah. Bonek pun ado. Eh, mano pisau den nak kau tingga lo topek tadi? Nak kuah. Ah, sambuik dulu. Den sambuik dulu. Ni pandai kau buek, eh. Lai. Oh, ya itulah. Deh. Deh, patah punyo den, eh. Eh, tunggu dulu sabanta, den mambuek ko dulu, ah. Deh, ka bawah pulo dek den. Bodoh deh. Tak bunyi dek den doh. Patah iko senek, ah. Pacar dah, oh, cik tu. Ah, tu alah. Alah, alah, alah. Yo, cik lah, ilih. Ha. Alah. Acik baru babunyi. Siap dah lai. Sabalah kau ni. Ko den patah, den ambiak acik dulu. Ah, tu ah, sudah dek den ke, ha. Tidak bunyi tu. Hilang. Muka-muka wak dek tu lah. Jadi. Lah. Cepeklah kau je lagi, angek, ah. Nah. Ah, den dah lah ciek den gadang dek, den bunyi. Den buek lah ciek lai. Den iyo lo ciek lu je, den dak ciek dek den doh. Apo nak punyang-punyang kan ado lah kan. Deh, tairi pulo dek den, mintak den punyang ciek. Den dak den deh, kau je sapilik ka den, den ka mambuek dak buliah doh. Banyak pisau tu den buek den panjang dek den. Den buek ciek lai nyo. Oh, den nyo buek lah ciek lai. Den ko ciek ko patah lah, tapi bunyi lai godang. Memangnya iko nek ko punyo den. Ye, kau duo dek den ciek baru ah. Cek. Eh, den pun duo, saya, saya den tak mau lah kalah deh. Den patah lo diang. Patah den buek, den cari cek den. Ah, den ndak ka maambiak-ambiak den leh. Den ndak, den deh. Kau je lah ambiak. Ndak, den deh. Alah, deh. Ah, dah. Hei. Pai lah, pai main wak lah. Apo lah, Jai, mambuka asal babuah lai. Dek, kore bunyi dek tu. Patah di jalan tadi, den campak ni lai. Raso tahu ya, awak dah. Jai. Ondeh, sia pulo nan maambiak tutuak pisang ko, ko dek lah rancak jo pisang den. Anak sia lah nan bamain kamari pai maambiak batang pisang. Deh, iyo lah cayia batang pisang den anak urang yo. Iyo lah anak urang ko. Den pai cari eh, sia nan maambiak deh. Beh, beh, ciek dek den yo. Ciek patah. Hoi! Weh, jan lai licik kau tadi batang pisang. Ndak, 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 ndak. Ondeh, lari kau dak turuik kau ka mamak kau deh. Kak! Oi, Kak! Kak! Oh, Kak! Oi, kalualah, Kak! Oi, Kak! Ma nyo kau dak kalua-kalua yo? Oi, Kak, kalualah! Ondeh! Diaurek-aurek den! Diaurek-aurek den, mangek! Ah! Ah, leh! Ah, mangek-aurek ka den! Inyo baa caro lai, Kak? Tong batang pisang ni lah ruruik dek anak akak saudara ni. Ande, inyo manga anak den ka batang pisang kau re, dek diruruik batang pisang kau re, dek anak den nan kau salahan, dek anak den nan kau cari ka manga kau. Iyo anak akak dek, manyo baduo jarak cie tu nan maruruik pisang den, tande pisang den saudara nek kini deh. Ade ni ndak bisa, den minta ganti, Kak. Ah, den ndak bisa diam ajo doh, Kak. Tong batang pisang den lah ruruik dek ya. Lah, lah, den kecek no ka kau. Kalau inyo lah poi jo anak cie, barati anak cie re nan maajak cilako anak den re. Inyo re nan biang kerok eh. Re ka anak cie re kau pai mintak gonti. Ndak ka den kau mintak gonti den lah. Anak den lah tabawa-bawa di anak cie. Alah cie dek kau re. Lah ka cie kau mintak gonti, ndak ka den deh. Ndak batanyo-tanyo bacaro kau ka den deh. Lah cie deh. Lah, ka anak cie re kau pai gonti lah. Nyo dek kayu. Pai lah mintak dek kau piti banyak-banyak kinyo. Lah, den ndak ado urusan den jo kau deh. Lah. Anak akak dah lari dulu. Ah, dah biarlah den ndak, den turuik anak cie den tu. Lah di rumah cie dek eh. Lah, caliak lah dek kau. Den ndak obeh dek den deh. Pokok den ndak tahu tu dek den deh. Lah, pai ajo dek kau berurusan jo anak cie deh. Kak Cie. Assalamualaikum. Kak. Deh, ma ni ndak baurang deh. Oi, Kak. Kalualah, Kak. Kak Cie. Eh, ka ma lah nyo agaknyo? Ndak lo di rumah nyo gek doh. Oi, Cie, kalualah, Cie. Manga mamakak-makak di muko rumah kami? Manga? Ado apo? Kak, anak akak porak den lah. Batang pisang den duo nan lah tandih dek anak akak. Den yo ndak bisa ontok-ontok ajo doh. Lah ruruik doh pisang tu dek nyo saudara ha. Lah jan anak pisang bagai nan tandih dek nyo. Den yo kamari mintak gonti. Anak akak nampak dek den babolik di porak pisang den deh. Alah, kecek an se lah ka mintak ganti. Bara ka kami ganti batang pisang sarumpun tu? Deh, ganti ajo lah dek Kak, duo batang pisang nan runtuah dek anak akak deh, 80.000. Ha. Alah, cukuik tu 80.000. Dek, alah tu nan duo batang tu 80.000 ajo lah. Cutie, Cutie, ambiak dompet mama nan 1.500.000 tu nak, nan dalam lemari tu, tolong mama nak. Yang iko cek mami ni, dompet yang maha tu. Ayo iko yang 1.500.000 tu nak. Oh, ganti pisang nan sarumpun nan urusan anak awak tu. Deh, yo ndak ado baliak doh, Kak. Baa caro yo, Kak, eh? Eh, ambiak se lah, anggap se sadakah kami ka urang miskin. Deh, ko kalau cak iko, Kak, eh, suruah anak Kak maruruik tu pisang ni, bisa mak satandan dia. Lah, Kakak dah pulang dulu. Aduh, sudah minta.